Hello, hello, nan dam ṭhan hai maw? Nan dam ṭhan ding ka beisei zet i, keimah i ka Falampi pawl, ka Laipi pawl, i ka Chinpi pawl, nan dam ṭhan ding ka lo beisei zet, nan um nan tlanak ciar ah Pathian thlawh lo sung hai ram seh. I raltlan pawl khal siseh, keimah ka Falampi pawl, nan um nan tlannak, Macau khal siseh, Malaysia, leilung tlun khual ram kip ummi pawl hmuahhmuah, hitawk i USA Laipa YouTube channel ihsin le David Uk Facebook ihsin nan kutnem ka lo kai hngai a si ti kha ka run lo sim duh hngai a si. Tuizan i ka run rel dingmi cu i a poimawh zetmi a si. Himi hi lungawi um zetmi tla a si, a poimawh zetmi tla a si. Khua napi na rak ruat dingah ka duh. Ziangahtile cu a um dah lomi thu a si himi hi maw? Ka run rel ding. I comment nak ah tla na run rel thei. Himi hi kanmah Laimi tampi i ka run biak hngai zonak le group tampi ah, hi cu rintlakmi group tiin tla ti, amah personal in tla tampi ka run sut hngai i kan lung a kim ti an timi, a lungkim lo tete tla ti minung cu um ve e maw? I si i vote tla ka run lak rero mi i tla si. I a lungkim an tam sawn himi hi maw? I atu ah ziang a si tile cu i kannih Hakha ka ti ding maw? Falam, Matupi, Tidim tla siseh, i kanmah te kan sizung aw thei lo maw? Official language kan nei lo, ṭong kan nei lo. Aw, Laimi cu kan si maw? Tiin kan um ko. Kan pawng aw thei lo. I fimsan a si thlang atu ah maw? I kan unau Mizo pawl nih unau suak khat kan si. I kan pawng aw ding maw? Unau rori kan si, tiin an ti tikah atu hi i sachuk ka ti ding maw? Aw, ziang ka ti pei. Signature sign an thu thlang ding atu hi maw? Kanmah hitawk lam i ummi, United States ummi, American ummi ka ti ding maw? Kan theihthiam theinak dingah American ummi hnam hmuahhmuah pawl an hong so thlang ding. I Aizawl ah i signature thawn, cabupi thawn i hnam khat kan si, unau khat kan si, tiin an hong sign thlang. Annih tla India mi kan si lo maw? An tulai san ah Indian mi cu an si lo na, India ram ah an um maw? Maw, ka him cu India mi cu an si lo nain India ram ah an um menmi a si annih tla maw? Kannih tla Kawl mi kan si lo nain Kawl ram ah kan um maw? Kannih cu Laimi kan si, annih tla Laimi an si ve thotho. Hnam khat te kan si. Curuangah an tummi taktak cu kanmah Laimi le Laimi hmun khat ah kan uk aw hai ding, annih tla India ram ihsin lak awk hran i anmah te uk awknak, kanmah te uk awk kan duh ti khan maw? Cumi cu anmah te an rak tummi rero si maw? One community maw? I um khat mi, um khat ding kha an duh, an tummi a si maw anmah tla? Curuangah atu hi khami kha an tummi a si. Curuangah hmun khat ah ṭong kha hmun khat kan hmang thlang ding tinak si cu. I kannih tla kanmah Falam ṭong tengteng ti kha ṭul lo tiin ka hmuh. Ziangahtile cu anmah Mizo ṭong tla tampi kan thiam thlang, kan thiam thlang ti, kanmah unau ṭong thotho a si. Hakha ṭong tla tampi kan thiam thotho. Falam ṭong tla tampi kan thiam thotho. Ziang ṭong kan hmang khal a si le kanmah ṭong cu a hlo cuang lo ding maw? Zapi bik kan hman dingmi i ahcun Mizo ṭong a si khal le, Hakha ṭong a si khal le, Falam ṭong a si khal le, Tidim ṭong a si khal le, himi kan ṭong ding an ti sin, aw, kan ti thiam ding kha a poimawh a si tiin kei cu ka ruat. Ziangahtile cu atu ah ral kan hong tlan tikah khuitawk hmun khal ah sila Mizo ṭong tla an thei thluh, a zozo khal in maw an thei thluh. Kawl ṭong cu kan ti mang ta ve, kannih Chin mi kan thiam lo maw? Tampi ziangahtile cu Kawl ṭong thei lo kan tam, Mizo ṭong kan thei thluh, kan ei hong hawlnak tla a si maw? Kanmah le Laimi le Laimi kan pawng aw thei lo, kan sizung aw thei lo. Anmah unau in sizung lo ahcun maw, unau pawl in maw? Curuangah ramleng ah tla an ra, Nasa takin unau kan si tiin kan rak welcome aw hngai maw? Anmah tla an ra rero ti khan si. Curuangah kannih Falam hrin tla hi nasa takin tu hi kan si zung aw hngai i, ramleng um pawl group ah tla siseh, nasa takin hi cu mi upa thurawn tlak deuh group pawl a si timi pawl hi ka biak hngai rero, anmah personal tla ka sut hngai rero maw? Tampi keimah rualpi tla ka sut hngai tikah a tam sawn cu an lungkim thluh. Kan unau Hakha pawl cu an lungkim ciacia. Annih cu maw? Ziangahtile cu Mizoram ah anmah in Lai district tla Lawngtlai maw? Cun Bawm lam pawl tla an um thluh, Tidim lam tla annih cu khinah ziang ka ti pei, Manipur maw ka Tidim an si cu maw, Paihte tla lungkim cia thluh an si mai annih cu. Kanmah Falam kha district kan nei lo khi tawkah maw? Ngaite cun kanmah Falam kha thupi bik kha si mai. Lungmi ah cu kan tam bik fawn cu maw, tu Kawl rawl lamah, Falam lamah si, Khampat lamah kan si, kanmah i dinmi Kawl lio ta si tikah kanmah le Falam le Hakha kan lungkim a si ahcun cem si mai dang cu khami kha in base bikmi ta si. Falam hin a hlan ahcun khua hmuahhmuah rak uk tikah maw ve in maw? Curuangah kha atu kha agreement kha an sign thlang ding maw? Aizawl ah kha mi upa pawl hmuahhmuah an tong aw thluh thlang ding. Curuangah hnam khat kan si, unau kan si timi kha sign thluh thlang ding. Atu raltlan hi tor tuk Mizoram ah an um maw? Kan duh lo ti ti ding thei tla kan si, kei cu ka hmu lo. Ka hmuh ve dan ahcun maw? Ziangahtile in rak tuamhlawmtu tla an si. Cumi hnu cun atu ah in pom hnu cun nang cumi khami na si, khuitawk na ra timi kha a um nawn lo ding. A um khal a si le duh tawk kan kawk ngam thei thlang ding. Atu ah cu kan kawk ngam lo cu tio. Nan ṭuan thei lo. Cun kha an ti khal si le cu official in maw in pom hrih lo. Kan pom hrih lo, kan biak hrih lo. Maw, kan biak awk taktak hnu cun anmah nih kha order an suah thlang ding. Kha annih cu cuvek khavek a mi an si, kan unau an si ruangah cuvek dan le dun timi kha um nawn lo ding ti kha si thlang Mizoram ah maw? India ram a si lo khi mi khi anmah vai pawl hmang khi permit lo in Mizoram an lut thei lo maw? Kannih cu permit kan ṭul lo cu ti unau in ti ruangah annih mah Kala pawl khi permit lo in an lut thei lo. Atu India, India ti kan ti men kan thei lo ruangah a si. India ram ah an um ko nain cun mah tein uk awk vek ah cang si. India paisa an hmang men maw? Amah Kala pawl rori khi permit lo in Mizoram an lut thei lo. An permit an cem an kai an tlung mai tluk si. Curuangah India ti hin kan ti men ding a si lo. Annih anmah te khin uk awknak khi an nei vek a si. Curuangah khami kha anmah te si khan a hranpa te rori si uk awknak kanmah thawn maw? Khati cun kan atu hi UK lamah tla ca an kuat maw, Donald Trump hnenah tla ca an kuat zo atu ah hi cutluk thil an ti thei. Annih cu maw, Buddhist pawl nih a si lo pi in in ṭhenṭhek thluh tikah khami tla kha Buddhist hnenah ca an kuat thluh zo. Maw, nanmah in ṭhenṭhek mi a si, nanmah nih cutin cutin nan ti sal ding ti khan atu hi Kawlram hnenah tla kha thu an pek aw cuti kha ti annih cu an ti thei thluh zo. Maw, cuvek a si tikah atu ah kan ram tla hi vek an si thawn Kawl in uk ringring hi a ṭhatnak pakhat hman um lo. Ngaite cun maw, Kawl pawl in uk ringring hi kanmah te kan uk awk theinak dingah cu hi tla hi Pathian remruat ding ka ruat. India in uk si loin kanmah te Mizo le kan pawng awk si le kanmah te kan uk aw thei cu maw? Cuvekin khavek tla kha cu Pathian remruat ding ka hmu. Kanmah lampang mifim pawl khal in siseh, kanmah lam in kan cangvai thei lo. Hi kan si zo, cem zo. Anmah pawl kan unau nan si. Unau kan lo pom. Hitin khatin kan cangvai pei uh tiin ti an kan cu, aw, ti kan ti ding hi cu, a ṭha bik ding ka ruat. Keimah ruat dan cun maw? Curuangah, ziangtin nan ruat ve hi tawk a si hin, comment ah tla in run sim uh la tampi in maw? Tampi group ah cu kan sui nui re zo zo, sui nui vui tein a cang thei tawk in maw? Ram dangdang ummi Malaysia, Singapore lam, Macau um pawl tla siseh, kan Falam mi le hrin le kan Falam mi pawl kha siseh, a hlan ah soisel tampi men thei, asinain kha pawl hngilh men uh, kan hngilh ding a si. Maw, minung cu a Kawl pawl man si maw, in zom ta, Chin puk, Chin puk in ti maw? Cuih uk man kan duh a si ahcun ziang so maw? Kha, ngaite kan ti si ahcun curuangah zo kan ngaithiam awk ding kan si maw? Thil tisualnak cu kan nei thluh cio ko. Ngaite kan ti si ahcun maw, curuangah ngaithiam awk ding hi Pathian in duhsakmi dah si maw? Ti kha kei cu ka ruah dan a si i, in sihkhawmtu bik tla, kan raltlannak bik le in zohṭhatu bik tla, unau taktak tla kan si, anmah tla Kawlram ihsi hong somi an si an hai lo ve in maw? Curuangah hiti te kan ti awk thiam a si ah cu kei cu ṭha zetin ka ruat. Hmailam caan khalah minung cu kanmah Laimi, Laimi khalah kan that aw kan hua aw zet ko. Asinan Laimi kan sinak vek tein a fehmi a si. Cuvekin unau vek kan pom awk le ziang maw a si le cu thil dang tampi khal a hong suak lai ding, dan le dun pawl tla siseh, thil hi a ṭha lam in a suak maw ti kha cu ka zum ih maw? Curuangah kei cu hi cu ṭha zetin ka ruat. Curuangah atu ah kan Falam kha siseh, a cang thei tawkin khinak in a mawi sinsin ding maw, a nuam sinsin ding. Kan duh le Falam ah, kan duh le Aizawl ah, Aizawl cu Falam ah direct in vanzam rong thlang ding cu maw kha. Sumbung tlang ah thaithawh kan dawi maw? Zanlam ah kan hong tlung men, khati kan set tuai kha duh lo ding, zohman rem aw lo ding kan um lo. Bawipa in duh dawn lo bak, leiba va nei hlah aw a ti maw? Minung lam cun cinat lonak tampi kan nei ko men thei. Anmah nih tla si ko ding, asinan Bawipa nih a ngaithiamtu va si aw timi kha si. Siahrek kio, kan siangbawipa ka ti ding maw? Kan siangbawipa ih ṭongmi kha nan vun mang maw? Falam pawl a ti kha, Falam ihsin ngaithiamnak thok uh a timi kha, a ṭong kha, rak ngaisal uh a ṭongmi kha, khuadang in thok uh a timi a lo. Falam ihsin ngaithiamnak tangdornak thok uh a run ti si. Falam hrangah tangka ziangmaw tla a run thawh kha, kan siangbawi a si maw? Falam ih kan siangbawi, kan pa bik maw ti kan ruahmi a si. Ruat uh, a ṭongmi kha Falam ihsin duhdawtnak, tangdor a zaangfahnak, ngaithiam awknak kha thok uh a ti si kha. Falam ihsin kan thok pei uh, kan thok zo maw? Falam cu kan fim, ngaiten maw, tangdornak kan nei maw? Cumi si. Kan thok zo. Curuangah ziangtinkim hi aw, aw, aw kan ti ding, Pathian thluasuah tla kan dong. Curuangah si Falam hi a pakhatnak kan si ringringnak maw? A pakhatnak kan si ringring, tui lam khalah kan si rero ko ding. Kiang le kap duhdawtu, rilrawng tihat pumpuartertu maw? Mi a theihthiam lo mi theihthiamtertu, u le nau sawmdawl thiam theitu tla kan si ko ding maw? Ti kha thil hi a theihthiam lampang ihsi hin kan theihthiam aw a ṭha. Mi in ralhrut in ti hai ko seh. Kan ralhrut si hrimhrim lo. Kan ralhrut le kan fing le fim lo cu mi hmuahhmuah an thei thluh maw? Si lo maw? Curuangah ralhrut kan si lo, mi aa kan si lo ti zokhal an thei thluh. Khuiah an si, mi uk san, mi ukmi, mi uk hrin kan si maw? Mifim hrin kan si. Khuapi hmaisa bik maw? Cuvek kan si. Curuangah khami cu sim a ṭul lo. Thei cia thluh a si ko. Aw, Kalaymyo le Hakha karlak khua ummi a si. Rilrawng tihal, ei in hawlnak, tlawng rawng kainak, phunphun umnak a si. Zokhal an hai lo maw? Curuangah tangdor te kan um ding, kei cu ṭha ka ti zet ih kan Falam khuapi tla mawi sinsin seh. Falam hrin hi mawi sinsin seh. Tuiah ka run rel bet duhmi cu Falam ṭong hmangtu pawl khuitawk nan feh khal asile, ṭong nan va zirnak ah ṭong thiam kan ol zia tla hi kan van ṭha tuk ka ti. Mirang ṭong kan zir kan thiam hluahlo. Tuluk ṭong kan zir kan thiam hluahlo. Ziangvek ṭong kan zir khal kan lei si hin a ṭong zir hi ol zet. Kan van a ṭha tuk. Himi tla hi mi van ṭha hrin kan si tiin lungawi thu sim ding rero kan si. Hnam dang pawl hi vek an si lo maw? Ṭong thiam an har zet, R a si lo le S ti vek an sal thiam lo, D ti vek tla, U ti vek, Q tla an sal thiam lo. Kannih cu kan um kan tlannak kan va sal thiam hluah lo. Mizo ṭong tla hi kan thiam hluahlo, ol tuk maw? Kan unau Mizo pi ṭong tla hi Kawl ṭong khal le kan thiam cang a si le an nal, an nal zauh zauh. Anmah hman thei awk kha lo khop tiangin Mizo unau khal cu thotho, Mirang khal le cu thotho, Tuluk khal le cu thotho. Ṭong phunkim hi kan zir tikah thil kan va zir khal a si le kan thiam ol zet, kan smart zet maw? Cuvek hrin ih Pathian in tuah tla hi ziangtluk mi van ṭha kan si. Lungawi thu sim rero ding kan si maw? Curuangah Falam miphun ih kan rak suah, Falam hrin ih kan suah hi Bawipa hnen lungawi thu sim aw. na te si na fa san ah malsawm singmaw theinak dingah a phunzaitu, hrokhrawltu si loin, thuphan phertu hrin si loin, maw, Bawipa hnen ih Bawipa thluasuah cotu, lungawi thu a simtu miphun kan si zo kha, kan khualipi tah, hanpi tah khi zoh hnik uh. Falam in hi tlukin Falam hrin in a din zo. A hlo thei nawn pei maw? Hlo thei nawn hrimhrim hlah e. Falam khualipi a si khi. Maw? Kan Falam khualipi dong pahnih Falam hrin in dinmi um zo. Mak tarai si. Atu ih hnu lamah cu vanrang deng tiang kau lai dingmi si maw? Khi tlukin Pathian in in pekmi si. Kan Falam hrin in dinmi si maw? Kha tlukin Falam hrin hi kan ṭhangso zo. USA ah ramdang hmuahhmuah kan ti si le kan khat thluh zo. Maw, cuvek kan si cu ruangah himi hi a si ti Pathian thluasuah kan donnak a si. Tang an rak dornak kan pu kan pa pawl nih Pathian rak ṭihzahnak, maw, mi zomtaihnak an tuar theinak, mi ṭongsia an rak tuar theinak, an rak dawh theinak pawl, an te si an fapar pawl in thluasuah kan dongmi a si. Falam hrin mawi sinsin hram seh. Falam hrin thluasuah dong sinsin hram seh, ti hi kan thlacam camnak si aw sehla. Maw, ke kan karnak khalah kan fim sinsin pei uh, kan aupi sinsin pei uh, kan Falam miphun a cah sinsin theinak dingah, kan Falam miphun a mawi sinsin theinak dingah, maw, Pathian thu dang ke kan kar pei uh. A puarthautu si loin a hlan khal ihsin mi uk hlir rak suahnak ram a si maw? Lunglei, Tualte, Champhai khualipi tiang khalah kan Falam hrin lawnglawng an si. Mi uk lawnglawng suak thluh khi an khualai catar mi pawl khalah siseh maw, kan thei thluh ko kha. Mi uk hrin pawl lawnglawng suak thluh mi si. Kan Kawlram khalah hrang ṭhio pawl tla Kawlram ah mi uk pipi vang suak thluh mi an si ko nain kanmah kan vansia awi ka ti kan cang thluh men maw? Curuangah kan Falam hrin mi maimai kan si lo ti kha a sia zawngin kan soisel lo ding, a ṭha zawngin kan ti ngai ding. MP ṭha ṭha kan nei ko, Pu Than pawl tla an um ko, a sornak an thiam pei uh. Maw, a tangsiat zawng lawnglawng si loin, hnamdang pawl tla an upa pawl, experience knowledge ṭha ṭha neitu pawl kan cawisang pei uh. A hnun zawng hlir in si loin, kan hnong ding a si lo. Kan nu le kan pa, kan ram rak in rak hruaitu an rak si dah zo maw? Curuangah caw note cun cawcang i a liang a pelh zomi hman a tluk lo ti kha a si maw? Curuangah kum upa pawl hi kan ngaisang pei uh. Ṭha ten thu kan ron pei uh. Hnamdang pawl tla, kan unau Halkha pawl tla ka zoh men uh. An kum upa pawl an hmaisong zet khi. Ziang so kan i Falam pawl, kan kum upa pawl tla kan soisel ciamco. Ṭhat lonak tla cu an nei ve ding e. Kanmah mino pawl te kan ṭha cuang maw si? Maw, kanmah mino pawl kan ṭha cuang lo. Kum upa pawl lawng kan hnawl tum ciamco, min ṭhat duh ah. Cuti ring a si lo. Mino te kan ṭha cuang lo. Kum upa pawl in ṭhing lo ahcun kan luan thluh thei. Maw, curuangah kum upa pawl kan ṭangtlang ding kan si. Kan kum upa pawl, in hruaitu pawl kan soisel an co ding a si lo. Kum note cu suanfang a fehmi, a cak zetmi vek a si. Asinain a bawmpi um hlah sehla suanfang kha suak thei lo maw? A bawmpi kha ṭul a si. A bawmpi thawn a ṭantlang a si le suanfang a pawt thei cak zetmi a si. Cu vekin um tlangmi, um tlang ding kan si. Kan kum upa pawl, a hruaitu pawl, kan MP hlun pawl, kan hmaisong ding, thu kan ron ding. Maw, sampar cia pawl, a hmaisong lotu pawl cu mi aa kan si ding. Maw, USA President pawl tla zoh hnik uh, khuitawk khalah siseh, kum upa pawl tel lo hin mino te lo an cangvai dah lo. Ngaite cun maw, himi hi kei ka ngaihdan diktak a si. Maw, ka nu, ka pa, ka cu zo, in ngam maw ra suak uh, ti singkhaw vek a si. Kum upa kan hnawl a si ahcun maw, Nu le pa um lo khuitawk hman kan suak lo. Kan nu le kan pa kan singkhaw vek si. Mah nu le pa singkhaw ngamtu cu ziang vek fale so kan si ding? Maw? Na nu le na pa cu ziang vek hman up aa ngai khal sehla, nu le pa dodaltu cu Baibal ca khal na duh lo. Kan ram in hruaitu pawl hi kan dodal ding an si lo. Kan hlanah buhfai tampi an rak ei zo, kan ram in rak hruaitu rero zo an si. Curuangah upat hna kan thiam pei uh. An sualnak tla an tampi ko ding. Asinan a ngaithiam hna kan thiam men, kan ngaithiam pei uh. Maw? Kan ngaithiam pei uh. Mino fim cun nu le pa, u le nau, kum upa pawl an ngaithiam, an zoh hna an thiam sawn a si. An soisel lo. Mino fim kan si maw si lo timi kha nangmah te rak ruat awk aw. Mino fim cun, mino hruaitu ṭha cun kum upa pawl a ngaithiam ih a zoh ṭha ngai a si. Mino fim na si maw si lo? Kan Falam upa, kan Falam in hruaitu pawl, mino pawl, hruaitu ṭha ṭha, mifim kan lo nei cathiam pawl, mino fim kan si theinak dingah kan kum upa in hruaitu pawl kan zah pei uh, kan upat pei uh. Aw le kam in siseh, ziangtin kim ah siseh, thuron hna kan thiam pei uh. Experience, knowledge timi hi anmah nih sungah an rak nei ṭhepṭhep zo. Lei a theih lo khami kha, zir tla a theih lo. Maw? Ca sungah um lomi si khami kha. Curuangah a zah hna kan thiam pei uh. Kan Falam mi pawl, cu lo a si le kan feh sual pang ding. A tlan cak tukmi pawl khi maw an ril ṭheu. Nuam bangte feh cetcakmi pawl hi maw, fehnak zin zomi pawl an ril lo nge nge so khaw. Maw, kuali tla, saihlum cu na sai tak a feh cak zet ko san, kuali kuang um loin, saili hri um loin, amah saihlum lawng a feh thei lo. Kuali kuangpi cu kan nu le kan pa pawl in hruaitu pawl an si ti kha hngilh dah hlah awla, atu ih mino pawl hi saihlum kan si. Maw, saihlum mi va ngah tikah a na zet. Maw, khami a li, a kuangpi kha nu le pa, atu in rak hruaitu cia pawl an si ti thei in kan thinlung te kha kan thleng sal pei uh ti kha ka run lo sawm hngai. A netbiknak ah unau Mizo pawl thawn kan kom hngai thlang ding timi te kha i kan lo theihter hngai a si. Tampi ka lungawi, like, comment, share te in pek thei le follow nak thawn in bawm thei si le tampi ka lungawi zet ding. Sun ṭha, mang ṭha uh.